semakin larut menerima kabar nan urang sampaikan mendedi kampung tabar yang sakit maimbau denai siang jo malam dehi dui den bansai di parantauan dan coba batenggang kasana sudaro di sikorato semakin mendalam bukannya memberi malah denai dihino di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan buruk pintu lain pulang witi dan sayui salam dipinta hino nan diboy mandekan dua balahan badan delah bidayo nanjo upayo nyampang takadi mendedi capui Tuhan ampunkan salah anak nan tak berguna dehi dui den bansai di parantauan dan coba batenggang kasana sudaro di sikorato semakin mendalam bukannya memberi malah denai dihino di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan buruk pintu lain pulang witi dan sayui salam dipinta hino nan diboy mandekan dua balahan badan delah bidayo nanjo upayo nyampang takadi mendedi capui Tuhan ampunkan salah anak nan tak berguna di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan buruk pintu lain pulang witi dan sayui salam dipinta hino nan diboy mandekan dua balahan badan delah bidayo nanjo upayo nyampang takadi mendedi capui Tuhan ampunkan salah anak nan tak berguna.
tiapo kadayo tiyo bacinto nan putui sajo di hati denai batanyo adoko cinta suci. Tuhan tolong tunjukkan biasa nang di hati. Kini tertutup sudah pintu hati untuk cinta. Biarlah denai balangan suram dan serahkan diri untuk angkat Tuhan kuasa. Kau jodoh dipertemukan nan luka ditusuk. Kini ku denai man udah sasai. Indah ku udah merasakan alun berubah niai dan di hati. Dalam melangkah marahku angan. Udahlah, tahu kita satu tujuan, sama meraya cito-cito. Namun tak sandung kaki dari rintangan, orang tua udah melarai cinta kita. Denai dalam angan-angan, lah larui hari menantinya untuk engkau nyato mimpi jorasian kasih siarin tanpa larai cinta kita.
Udahlah, tahu kita satu tujuan, sama maraya cito-cito, namun tak sanduang kaki deh.